嗨，小朋友们好，李丽班，大家好，早上好，早上好，吉老师。OK， 今天星期一，我们又见面，我们又见面，还没到学习，我们一起祈祷。我有一双小小手，一共有十个手指，我把双手合起来，做祈祷的准备。闭上小眼睛，上帝，现在我们要学习，愿上帝保佑我们学习进步。谢谢上帝，阿们。睁开眼睛 ，OK。大家还没到学习的时候，老师要告诉你们一下，ya, 老师akan beritahu kepada anak-anak terlebih dahulu. Dalam waktu berdoa, doa di awal pembelajaran, anak-anak harus ingat kata-katanya adalah, 我们要学习。学习itu adalah belajar anak-anak ya. Jadi di awal pembelajaran sebelum kita belajar, doanya adalah 我们要学习, kita akan belajar. 愿上帝保佑我们学习进步. Nah, berharap Tuhan menyertai kita dalam kita belajar sehingga belajar kita mempunyai peningkatan ya. Lalu di akhir pembelajaran setelah kita sudah belajar kita mau pulang, doanya adalah 我们要回家。回家，回家adalah pulang ke rumah. 回家，pulang ke rumah. 愿上帝保佑我们一路平安ya, berharap Tuhan 保佑 menyertai kita 我们一路平安。一路平安 itu artinya selamat sampai di rumah ya. Jadi anak-anak harus ingat jangan terbalik ya. Di awal pembelajaran adalah 我们要学习，愿上帝保佑我们学习进步ya. Di akhir pembelajaran 我们要回家，回家，愿上帝保佑我们一路平安。那现在我们要开始学习，你们知道吗？今天我们就是要学习新的书，新的书，新 baru 书，不顾不顾样 baru 呀，你们知道吗？第几课？第几课？第九，一二三四五六七八九，九第九课呀。你们可以打开一下书，我们要学习什么呢？我们要学习，你们知道吗？印度尼西亚有很多美丽的地方，印度尼西亚有很多美丽的地方，美丽 indah 地方 tempat， 印度尼西亚 Indonesia ya， di Indonesia ada banyak sekali tempat yang indah， 有很多美丽。Meli indah, meli indah ya, 有很多美丽的地方。那你们知道吗？有什么地方？我们打开一下书，我们打开一下书， buka dulu buku kita。第几课？第几课？呀，halaman 7。这里老师要介绍一下。印度尼西亚有一个美丽的地方，就是巴厘岛。巴厘岛，巴厘岛，巴厘岛 adalah Pulau Bali. Ya, di Pulau Bali, anak-anak tahu banyak tempat wisata yang indah. Ya, Pulau Bali, Pulau Bali, Pulau Bali.
Bali ada tempat yang indah. Yo, cinta mani, cinta mani, huo shan, huo shan. 你们知道吗？火山，火山，火山是什么？火山 adalah gunung berapi. Ya, di Bali ada gunung berapi namanya Kintamani. Ya, bahasa Mandarinnya adalah Cintamani. Cintamani, Cintamani, Cintamani. Ya, gunung Kintamani. Lalu, hayo, Ru Shen Miao.Ru Shen Miao. Miao itu adalah tempat untuk berdoa orang Hindu. Ru Shen Miao. Ru Shen Miao. Ran Ho Hayu Uluwatu. Uluwatu Jing Ren Ya. Jing Ren Ya. Uluwatu Jing Ren Ya adalah Pura Uluwatu. Ya, ini adalah tempat-tempat indah yang ada di Bali dan masih ada banyak lagi di Indonesia. Tempat indah, contohnya ada Pulau Budu. Pulau Budu adalah Borobudur. Ya, ni men hayo hentuo meili de tifang. Sejeli yo ike lizi ju se Bali Dao.巴厘岛，巴厘岛的美丽的地方。罗斯 di sini beri salah satu contohnya yaitu di Bali, tempat wisata di Bali yang indah. OK, nah, 今天我们要学三个生词，三个生词，生词 kosa kata 三 tiga, 三个生词 tiga kosa kata baru. Nah, ni mana kaya isi hati erie, erie, di erie.OK, 这里有什么呢？这里有火山，你们跟着老师读，一个丁记老师，一二三，火山，火山，火山，呀 ，gunung berapi， 火山 ，gunung berapi， 火山 ，gunung berapi， 然后第二，海岛。海岛，海岛，跟着老师，一二三，海岛，海岛，真棒！海岛是什么？海岛 adalah pantai， 海 pantai， 海 pantai。OK， 第三，湖，湖，湖，湖。是什么？湖 adalah danau， 湖 adalah danau。Nah， 现在老师要问一下，你们看了吗？这里有图片，这里有图片，这个图片是什么？是什么名字？是什么名字？这个是什么？这个是什么？对，火山，火山。火山真棒。第二，这个是什么？这个是什么？对，海岛，海岛。第三，最后的，这个是什么？这个是什么？对，湖，湖。OK， 你们都真棒。那现在我们继续，老师现在有问，有告诉你们今天的活动是什么呀？那现在老师要告诉你们今天的活动，今天的活动就是有三个，有三个。第一写一写，第二说一说，第三唱歌呀。Yang pertama menulis hanzi, yang kedua adalah menyebutkan wisata alam yang ada di Indonesia. Boleh seperti lo contohkan tadi yang ada di Bali. Ya, tisan, chang ke, menyanyi. Nah, sekarang lo se yao kosu ni men, jin tian de huo dong, lo se yao ge ni men li zi, qing ni men hao hao kan. OK, 第一个活动我们就是要写一写汉字。写一写汉字，你们打开一下书，第四页，第四页。你们看了，这里我们有汉字，
汉字，汉字是什么呢？老师，汉字就是这个呀，这个叫汉字，汉字呀，ini namanya 汉字 anak-anak adalah huruf Mandarin. Lalu kemudian 要拼音，拼音，拼音，拼音，拼音呀，拼音 adalah ini abjadnya.Bagaimana cara kita membaca tulisan ini namanya pinyin dan tulisan mandarinnya adalah hanzi. Oke, nah sekarang kita mau lihat isi. Ini menkeikan. Ya, anak-anak bisa lihat di sini. Ini sudah ada urutannya. Mana yang harus ditulis terlebih dahulu. Anak-anak bisa ikutin ini ya sebagai contoh anak-anak menulis dengan benar.Anak-anak, sekarang Lusa akan ajarkan menyanyi lagu untuk tugas di bulan ini ya. Tapi mohon maaf, di weekly listen tertulis adalah menyanyi lagu Kuaile, menyanyi lagu Kuaile ya. Tapi sebenarnya kita akan belajar membaca puisi Jing Ye Si, Jing Ye Si, Jing Ye Si ya. Kita akan belajar membaca puisi Jing Ye Si.Ya, lirik ini, puisi lirik puisi ini sudah saya kirimkan di aktivitas anak. Boleh minta tolong mama dicekkan. Ya, kita akan belajar ini. Untuk sebulan ini kita akan belajar membaca dan menghafalkan puisi ini. Ya, kita akan mulai. I er shan jing ye si, jing ye si.李白，李白。床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。我们再读一遍，一二三，床前明月光，疑是地上霜，举头望明月，低头思故乡。Oke, anak-anak, sekarang Lusa akan jelaskan sedikit tentang puisi ini. Ya, puisi ini ditulis oleh Li Pai. Penyairnya yang menulis puisi ini namanya Li Pai. Li Pai, ya, judulnya adalah Jing Ye Si.Jing Ye Si, Jing Ye Si sendiri artinya adalah Jing, Jing diam, sunyi. Ye, Ye malam, Si, Si teringat ya. Dalam sunyinya malam teringat. Nah, ini Li Pai teringat siapa anak-anak ya? Li Pai teringat oleh mamanya. Ya, ceritanya Li Pai ini umur dia 25 tahun, dia pergi meninggalkan tanah kelahirannya untuk merantau. Suatu malam, saat tidak ada teman, dia
merindukan mamanya. Nah, ceritanya adalah dia merantau dan merindukan tanah kelahirannya, merindukan mamanya. Ya, Juang Jian Ming Yue Kuang dalam kamarnya, jendela kamarnya masuk cahaya bulan. Masuk cahaya bulan. Ya, dia melihatnya dan Ji Tou Wang Ming Yue. Ya, dia menundukkan kepala dia dan dia teringat oleh Kusiang, tanah kelahirannya, teringat oleh mamanya. Oke, siap pengayoman, jintian. Jiyo san ke hu dong. Lose ijing gai ni men li zi le. Di yi xie han zi. Xie han zi, ya, menulis huruf Mandarin. Di er, shuo yi shuo, shuo yi shuo, ya, mengucapkan wisata alam yang ada di Indonesia. Boleh sama seperti Ji Lao Shi. Tadi Ji Lao Shi contohkan adalah Bali, ya. Tisan Changge, Changge, menyanyi, ya. Di sini Lao Shi ganti lagu Kuaile menjadi Jing Ye Shi. Liriknya sudah Lao Shi berikan, boleh dipelajari ya anak-anak. Oke, nah sekarang Wo men yao xia ke. Kita akan berdoa untuk pulang. Wo you yi shuang xiao xiao shou, yi gong you shi ge shou zi. Wo ba shuang shou he qi lai, zuo qi dao de jun bei. Bi shang xiao yan jing. Shang di xian zai, wo men yao hui jia. Yuan shang di bao you wo men. Yi lu ping an, xie xie shang di, amen. Zheng gai yan jing. Ok, hai mei dao xia ke, ni men gan Ji lao shi shuo shenme? Xie xie Ji lao shi, Ji lao shi zai jian. Ok, setelah berdoa penutup selesai pembelajaran, anak-anak jangan lupa mengucapkan xie xie Ji lao shi, Ji lao shi zai jian. Oke, xie xie da jia, zai jian, ming tian jian.